Aijja 24 tarík, 6 mac 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí ar MCN ottí dinúat asé, hámaka ónora kiyal goríyore de asé, zeddúr faro mehénot goríyore ónorare diya zar, ónora yó mehénot goríyore bái beradorore share goríba. Zibá niki eddúr prem, muhábbot, eddúr taalukat no gorón sa, ziyanot mazé nizor izzot hóraf ói zagói. Ziyánor mazé nizor izzot hóraf ói zagói, héddur taalukat no gorón sa. Olfo firitir mazé, mane tura mura firit goillé ador muhábbot óde. Beci firit goillé izzotor uore nuksan ó. Yián óilde ki duniyair ekká uggúa solasolor hotá bosón. Olfo firitit muhábbot asé de. Beci firitir mazé céc, beggún céc. Kiyá hoilé Pakistanor sorkare Chainar sorkar loi endilla taalukat de, endilla taalukat de, beci taalukat. Tóile taalukat yián aró baraiyé ki loi? Piyar muhábbot loi re. Chaina Pakistan aiyé, toi uggúa de asé, giyare de asé biya gore. Cahe iba Kiristan ókkol beci en hoór, házar der házar óibo Kiristan, baki ere bolke Musolman ó táile táit fare, nam garan dahá zar. Toi Chaina ókkolore ítara beci thiya de, beci thiya diyore maifua uggúa biya goriyore loi zagói, ore zaiyore de asé, ki nam hoó, híba tohóno biya gore de no. Biya de ho kisimor. Biya sagarali, nagarali, agarali, tiyagarali. Toi biya fumbarai uggúa lati maille en hoó de, biya ho kisimor ítarattú de hono ar zonor dormo loi Chaina hoó de, bekkín de asé duniyar mazé dormo zara. Toi ítara hodún dormo ola manúic, ítara na cúndor gorí biya gorer guri turi ore. Ítara ki gorer na? Ítara loi zaiyore ore beci félar asé gorí ore. Óbe nizor báiyor boin, báiyor dua boinor beci félar en hoó de. Añárattú ana dec ocánti óiye de betala, tarattú dec cánti óiye de betala ba. Tóile uggúa maiyafuaye, kintu ho uggúa maiyafuaye dol óiyore zeddúr górolla tura mura zamai zibár éçe aiccíl, héçe de íte biya goijjé, tin sair zone aiyore de asé ham goittó, íbare nuksan goittó, tin sair fañs zone aiyore. Toi héndilla ar iya, tore aró bout zulum wagaira ókkol goittó, mogor biya goijjé. Híbaye bail diyore decót aiccé, beraité zaiyum buli hoi. Ar no za. Ín de asé media ola ókkolore hoi diye, AFP hóbor gua ókkolore, ar hoó de maiyafuain duk no fán. Yián kiyólla hoó ki? Media mazé bout ki izzot olla buli no hoór. Hoó de añáre en goijjé, añáre en goijjé, ín no hoór, kiye hoó uggúa maiyafua dol óiyore kúli hoó bóle añáre en goijjé de. Añárar báiyain de beci félaiye de añáre. Ar maiyafuain tuáñra no iddó, héçe zetará giyói, zetará héçe óurot diye, hítara de asé, beci nuksanit asé, hítarare beci félaiye. Ín de asé fura kaháni hoói di. Ó añára Bangladecót zettót mazé aiccí, añárattú eddúr ador muhábbot de asé, no barón sa tarár loiyóre, añára rifuji, tará grami. Añára rifuji, tará hestani. Añára báca, tará decóitta. Toi honódin uddá sáf gorí piyar muhábbot ói no fare, Chaina de asé Pakistane piyar muhábbot zendilla goijjé, héndilla óit fare de. Héndilla óit fare de. Mogor dunúa musolman añára. Dunúa musolman. Er duní zatitte age de, añárar zatitte, Rohingya zatitte Kiristan no accíl, yad asé buli hoór. Tóile hoilé Bangladecór mazé age lóti asé íba. Dola zara, tola zara hoór de eçé bura át fore. Tóile hoilé mazé mazé bout asé. Hiya zettót mazé añárar manúic zettót eçe asé, tarár fuain cúain sóori goré, UN ot mazé, añáráre céce ba goríbo. Tohón fuawar hálot bilot saiyóre, fuawa beci gom, beton teton beci fa, dil til doór en hoiyóre, saiyó tuáñra ham yián goríba. Ham yián goródde óile héndilla házaró manúice fuain háraiyé, zíain háraiyé de beci. Kiyólla házaró manúice zíain háraiyé, íte biya goríyore loiyóre giyói de híbar mazé, híbare loi zaiyóre óre foñtor mazé beci, cót, híbare loi zai foñtor mazé beci, cót, 1000 maiyafuain loi gile, kintu 50 maiyafua aila femili bandiyóre táikke de. Óbe óti salak, yá noóile de asé íbar nosib, héndilla ek halotor mazé gura firat. Baki de asé 950 cót. Te tóile onora yián no goijjó, olfo muhábbot goró, olfo taalukat goró, ki beçain, ki beçiyain, ki maiyafuain, ki decóitta morotfuain, hár hár femilittú to onora cis yiánore hoói do. Kiyólla, ehón zettót mazé añára tarik en zaga yiánor mazé así lamba thaim foijjonto, aró táa foribó de héndilla surot dahá zar. Kiyólla, añára zeçé así héçe de aró rahámot aibó buli hoór Allah dile. Kiyólla, añára zettót eçé aró rahámot faiyum, tóile tuáñra de furai giyó goi. Tuáñra furai giyó goi. Añára engori Allattú magidde, yá Allah, añáráre ekkána gorí eçé aró ekkána bacáre torfótti añáráre rahámot gor. Kiyólla magidde? Tuáñráre eçé zano forfan. Zodi se eçe tuáñrar fúañti zodi añárar dó zaga forde, eçe zodi añárar dó milai zulai forde, za fura ere añára dec dóittam boi, baijjai dóijjai, zeéngori fare eéngori. Yá tuáñra héçe mori zaiba goi, añára eçe mori zaiyum boi. Añára WhatsApp-ot guzoijjum, tuáñra kemor mazé guzoriba, héndilla zaibo de hal. Añárar zodi eçe behal óile, pordecor mazé ziún Ruáingga asé, inor behal óile ba, e zaga yíanor mazé zodi añára foóñsir goi de óile, híkka honó ekkán hál goribar surot ódde. Tuáñra edin aní maincé híin ki ki hál goriba? Añára tuáñrattú barbar bisas, de asé ki nam hoó, tuáñrar hálore tuwai. 4 bosór fán kiccú no, 2 bosór fán kiccú no, decót asé de ítarare kiccú no goré, uitarare kiccú no goré, tuáñrar hálore tuwai. 2 bosór kiccú no, 1 bosór kiccú no, hálore tuwai de. Añára eçé tákiyore tuáñra gom óiyo fán laile híkka za, za boille gilam, añára eçé tákiyore tuáñrattú gom no, óilla hálot no bono fán laile no gilam. Añára eçé itarottú kissú mai taiyore honó dilla soli faille. Yíayo beci issá maincé, akbor, akser issá maincé, cótor mazé 80 zon. Allah, añárare kissú háir, e decor mazé zeçé asé, eçé kissú háir des na, éilla magedde. Lekin, ó Allah, añárare yá ettór háir des na, háir e decót no diyore, añára bekkúnore decót mazé háir des na tui. Ziyánor háir decót mazé des na. Opposite goró yá, positive goró yá, negative goró yá, bekkúnore Allah tui eçé foóñsai des na. Yián sobse behétor de. Añára ar zonor zagat báca boniyore kuñir boni táikki de. Ki boni? Kuñir boni táikki de. Tuáñra kemor mazé bout ijjotor terfal bout bála. Añára ar zonor zagar mazé engori kuñir boni táikki de. Yián añárar dec no, kiccú no. Yián añárar dec no, yián Arobi ókkolor dec. Iín Arobi ókkolor dec, añárar dec no. Añára eçé kuñir boni táikki de. Tuáñr tibaro tuáñra duniyar lei sótoile asé, añára eçé uddá nái. Añára héçe uddá nái. Te hétolla, yá Allah, tui eçé háir no goríyore, añárar háir beggún tui decót des na. Bangladecór kemot de. Héçe zodi añára zaigói fari de óile bekkúne, ezzon no, bekkún. Bekkún zodi héçe za fura, añára dec dóijjum boi tuwai feçai ere. Zedún duniyar mazé Ruáingga asé, bekkúnore añárare honó ekkán háir de. Lekin 5 lakore ek dhoilla háir no dis tui. 5 lakore 3 lak asé de, inore ek dhoilla. Malaysiar mazé 2 lak asé, inore ek dhoilla. Amerikar mazé 2000 asé, inore ek dhoilla no. Bekkúnore ek dhoilla háir de. Beci rahmot gor, añárar ekkán dec de. Bas. Zar zar gín tete mari de. Toi hétolla Bangladecór mazé ziín niki onora fuzi ain sóuri gorér, ítarar fuzi ain sóuri gorér, hétolla bóliyore zar zar egana ucíre tete de asé hóbor diba de hondilla, ziyánot mazé niki onora piyar muhábbot kúb zomo, ador muhábbot kúb goró, fouwa beton beci, fouwa de asé bála beton fa, híntu 1000, 4000, 10,000 moró, muiyó de asé zer fouwa lekka hotá hotá, untu tuntu hoileyó mui de asé kissú moró elac telac gorér, gom dhaktar hánat loi zaiyóre, toi iín cis iínolla bóliyore de asé añárar ijjotor saf gorí dhoijja uçí zaibói goi. Hé, yíanoré gom gorí, juwan ókkolottu yó kiyal laga foribó. Ziranottú de asé, górot dhakó ziran maiyafua uggúa, itarot maiyafua uggúa juwan asé, íba keén gorér, íba hoikká zar, hoddúrot zar, kiyá maiyafuain sóuri gorér de, eçé yían betal ódde. No goittó hoi no faro, tui de na accúa nai gobo. Sóuri gorér de, eçé yían betal ódde. Te hétolla zar zar gín tattú tattú báfiyore, cis iínoré de asé, asman nan gom óibo. Cótor mazé sar, 1000-or mazé 50 maiyafua femili thikileyó 80 wá no thike. Kiyólla? Pakistanottú de asé Cainar mazé zer fuain loi giyé fán óibo. Cainar ham zen thoka, Cainar biya cádi yattú thoka. Hítara goríyore taráre loi zadde. Cainaye baáttu cádi gorí taráre loi zadde. Lekin Cainar mazé ettiyar 14, 15 bar dóre maiyafua foijjé. Eggúa beçar fisé 15, 16 bar dóre maiyafua foijjé de. Tóile híyar baade né ítara baáttu loi zar. Ala atta mari fare fán. Yián kiyal goró, Bangladecót to ezzonor gá 12, 13 dóre foijjé. Yar baade no hítara baáttu zibá ziyót fore híyot elaka loiyóre híyan muúntu cúndor ói zagói. Deite deite. Te hétolla bóliyore egana yían no zomo, egana uán zomo, ziyánot mazé niki tuñí kiccú háir fo uán no. Tuáñtte tuáñr dec, tuáñtte tuáñr egana, tuáñtte tuáñr decóitta, tuáñtte tuáñr hál háselot, tuáñtte tuáñr zerfo, tuáñr samne, amna samne, tuñí doktor, de asé injiniyar Taher sáb hoban, tuñí ki, de asé ki nam hoó, undujja, iye zodi undujja zerfo uggúa zeén dhoór maincóre dibolla di souk, dibolla sobe souk, akérottí óde óde undujja sodorire diya foribó de. Undujja íba hone loi zaibo? Bilai loi gile háiyore se, fura diyore hái sodor bodor gorí félaibo, bilai siri siri félaibo háiyore. Mane, kuñirore dile siri félaibo háiyore, toza toza gorí félaibo. Oinno ze hono zatiye no gosibo, kiyá undur duwa meçi kúnde de hétolla. Te hétolla undujjar bou undujjare diya foribó. Kiyá óde gañtor bútore tar fúañti berai surai tái fare fán. Yó Ruáingar íba zodi Ruáingare diyó de óile, ba gañtor bútore terfalor tole ók, berai surai táibo. Terfalottú neeli zodi tuáñr sugór atoré zodi duré zargói de óile, íba duré giyói. Íba átor baár kúle giyói de, íba duré giyói de. Golot ham. Allah ye beggúnore basai rakók. Ar zodi ze decót óibo, háire edde óile Allah tui añáráre, zedún Ruáinga asé, tui ziyán bála buzos, kemot mazé foóñsai de añára za furaiyóre de asé, bekkúne dec dóijjum boi. Behtor dua goró Allattú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.